warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nanda Luktinia Filial. Saya adalah salah satu guru teknik kimia industri di SMK Negeri 5 Surabaya. Di sini kami akan mempersembahkan video best practice kami yang berjudul Indahnya dalam mengolah limbah minyak jelanta dan limbah kulit buah-buahan menjadi produk sabun milenial di era industri 4.0. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Reza Farizi dari Teknik Kimia Industri SMK Negeri 5 Surabaya. Saya Bima Maulana Suandi dari jurusan Teknik Kimia Industri SMK Negeri 5 Surabaya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Brian Hariri dari Teknik Kimia Industri SMK Negeri 5 Surabaya. Yuk ikuti kami. Berikut proses pembuatan sabun milenial. Mari ikuti prosesnya. Langkah pertama, kita potong kulit buah naga sebagai pewarna sabun, lalu masukkan ke dalam blender. Blender kulit buah naga hingga halus. Saring kulit buah naga untuk mendapatkan ekstraknya. Tuang alkohol 96% hingga kulit jeruk terendam. Bungkus ampas tebu dengan aluminium foil. Masukkan ke dalam furnace, lalu setting dengan suhu 550 derajat Celcius. Ambil 500 ml minyak jelanta. Tambahkan NaOH 16% untuk proses netralisasi. Setelah 50 menit, saring minyak agar terpisah dari floknya. Setelah mencapai suhu 70 derajat Celcius, tambahkan karbon aktif ampas tebu sebagai adsorben. Tuang minyak ke dalam sinter gelas. Ukur volume minyak hasil rafinasi. Menimbang 50 gram minyak. Menimbang dan mengukur bahan yang akan digunakan. Jika alat dan bahan sudah siap, mari kita lanjut ke prosesnya. Tambahkan NaOH dengan minyak dan aduk hingga merata. Cairkan asam stearat sebelum digunakan. Masukkan asam stearat, lalu aduk hingga merata. Tambahkan gliserin hingga tercampur rata. Tambahkan sedikit demi sedikit larutan gula. Tuangkan 100 ml alkohol sedikit demi sedikit. Panaskan adonan tersebut di suhu 40 derajat Celcius secara konstan. Dan putar setidaknya. Tambahkan pewangi ekstrak kulit jeruk. Kemudian, tambahkan pewarna ekstrak kulit buah naga. Setelah semua tercampur rata, saring dan cetak adonan sabun tersebut. Inilah produk sabun milenial kami.